Iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, maluk timoroan husi Austrália mai Timor-Leste ho objetivu atu vizita família, hala'o atividade tradisaun kulturál, jogu amizade ACCCTO Cup, ne'ebé realiza iha tinan 2025. No presta omenajen iha semitériu Xina Rate Taibesi, Dili. Prezidente ACCCTO, Kathleen Gonçalves, husu ba maluk timoroan husi Austrália kontinua konta istória ba maluk no jerasaun foun sira, nune'e jerasaun foun sira labele haluha istória Timor nian no progresu dezenvolvimentu iha nasaun Timor-Leste. Maluk sira husi Austrália mai to'o Xina Rate, fatin sagradu, para atu hato'o ami-nia omenajen ba matebian sira, i ao mesmo tempo hato'o omenajen mós ba ita-nian heróis matebian sira, ne'ebé ami harii ona monumentu ida iha rate laran ba maluk sira ne'ebé lakon sira-nia vida iha tempu 75, Indonézia halo invazaun mai Timor, maluk barak maka lakon sira-nia vida iha tempu ne'e. Maluk sira mai husi diáspora, ne'e sira-nia moris fatin. Sira hotu kontente, ohin loron bele fila fali mai. Ho ita-nia maluk sira iha ne'e, primeiru la'o atividades jogu amizade. Depois haree fila fali ba ita-nia dezenvolvimentu iha ita-nia rai laran, luar biasa. Husi Dili ba Baucau, iha pasadu ne'e ita la'o oras 4, 5. Ohin loron, ho infraestrutura ne'ebé avansadu. Aleinde ne'e, timoroan husi Austrália ne'e sente kontente tanba bele vizita família sira iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu. Ohin ne'e, ami mai ona iha be Xina Rate ne'e, mai hasampai respeitu ba sira-nia família sira iha ne'e, ne'e duni sira kontente loos, ne'e hanesan oportunidade di'ak ida. Ami-nia objetivu mai ne'e hanesan mana Kathleen ohin dehan ne'e, mai halimar, joga bola amizade, maibé mai ne'e ne'e hanesan importante ne'e mai vizita ita-nia rain, mai haree ita-nia rain, ami hotu lori sira be família sira be iha be sira oan sira, sira-nia oan sira bom iha be Austrália ne'e, mai haree, ne'e mak sira hatene be sira-nia kultura, ne'ebé husu boot ba sira, in the future, sira boot ona, sira iha hakarak oportunidade, sira hakarak mai, bele ajuda fali ita-nia rai Timor, ne'e duni. Ha'u hakarak uza be oportunidade ne'e hakarak obrigadu ba ita-nia governu Timor, ho Australia Embassy, ho husu Prezidente Kathleen, ACCTO, ne'e sira servisu boot ona, sira ajuda ona, agora be eventu ne'e susesu loos, ami haree hotu sasán barak, ami bá hotu sasán barak, ne'e duni sei, ami sei kontente, sei ami fila karik, ami sei tenke dehan ba família sira, komunidade sira iha Timor, iha oportunidade karik, sei mai fila mai ne'e, mai vizita, iha oportunidade halo ajuda governu, private, hanesan ne'e mós bele hotu, mak ne'e duni. Entretantu, timoroan husi Austrália mai vizita Timor-Leste hamutuk 60, no timoroan sira-ne'e daudaun ne'e iha nasaun Austrália durante tinan 20 to'o 40, hafoin bele mai vizita Timor-Leste iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025, no sei fila fali ba Austrália iha loron 9 fulan Janeiru tinan ne'e.